Nang keempat, nang menghalang kita adalah nafsu. Handak itu, mat orang besepeda motor, handak besepeda motor, mat orang ini handak jua ka itu, handak jua ka ini. Nah, nafsu. Nafsu itu dikendalikan dengan kendali takwa. Dengan kendali takwa. Nah, apabila dunia itu sudah kita ambil dengan zuhud, makhluk kita ambil dengan uzlah, syaitan kita lawan, nafsu kita kendalikan, maka ibadah kita nang 13 jam sehari itu akan bisa berjalan terus-menerus. Terus-menerus berjalan. Berjalan terus-menerus. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Selanjutnya, hendaklah engkau, wahai penuntut ibadah, semoga Allah memberikan taufik kepada engkau menahan rintangan-rintangan yang datang. Awarid bahasa Arabnya. Yang bisa menyibukkan dan melalaikan engkau dari ibadah kepada Allah Ta'ala, beserta menghalangi jalan-jalannya perintang-perintang ini, supaya engkau tidak sibuk menghadapi awarid saja dan meninggalkan maksud engkau, yaitu berkhidmat kepada Allah Ta'ala. Artinya, di dalam kita melaksanakan ibadah itu pasti ada halangan, rintangan. Nah, bagaimana kita menghadapi halangan rintangan itu supaya ibadah kita bisa mulus berjalan terus-menerus? Di muka sebelumnya artinya telah diterangkan bahwa awarid itu ada empat. Penghalang-penghalang, rintangan-rintangan yang mendatang itu ada empat. Yaitu pertama rezeki dan bujukan nafsu untuk mencari rezeki. Dalam keterangan yang dahulu dijelaskan oleh Imam Ghazali, bagaimana kita bisa berkhidmat, berbakti kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menjalani satu jalan ibadah yang menyampaikan kita kepada keridhaan Allah. Sebelum kita beribadah kepada Allah, sebelum kita jadikan diri kita ini hamba Allah, yang pertama yang mesti kita lalui adalah akabah ilmu. Ilmu dahulu. Karena tanpa ilmu ibadah kita akan ditolak. Lalu kita menuntut ilmu. Menuntut ilmu tauhid, menuntut ilmu fikih, menuntut ilmu tasawuf. Nah, di dalam kita menuntut ilmu, menuntut ilmu itu diterangkan bahwa Ibadah kita kada akan diterima oleh Allah sebelum kita menjadi orang yang takwa. Karena Allah berfirman, "Innama yataqabbalullah minal muttaqin." Hanya saja Allah menerima amal ibadah orang yang takwa. Nah, apabila kita banyak mempunyai dosa, banyak mempunyai kesalahan-kesalahan, maka kalau kita hendak beribadah atau menjalani jalan keridaan Allah, maka akabah yang kedua yang kita selesaikan adalah akabah tobat. Nah, jadi sebelum ibadah, kita tobat dahulu. Tobat daripada dosa-dosa yang ada hubungannya dengan Allah. Tobat dari dosa-dosa yang ada hubungannya dengan makhluk Allah. Nah, sesudah kita tobat kepada Allah, lalu kita bisa mulai melakukan ibadah. Di dalam melakukan ibadah itu, kita akan berhadapan dengan awaiq. Awaiq artinya penghalang-penghalang. Penghalang-penghalang ibadah. Apa penghalang-penghalang ibadah itu? Dijelaskan dahulu oleh Imam Ghazali. Pertama adalah dunia. Yang kedua, makhluk, lingkungan, masyarakat, keluarga. Yang ketiga, syaitan. Yang keempat, nafsu. Nah, itulah yang menghalangi kita beribadah itu. Maksudnya, ibadah itu bukan hanya ibadah-ibadah biasa. Karena kalau kita ingin menduduki kedudukan tinggi di sisi Allah, itu kita mesti menghabiskan kebanyakan waktu kita berkhidmat kepada Allah. Kita ambil contoh umpamanya. Kita handak bujur-bujur mengabdi kepada Allah, menjadi seorang hamba yang diridhai. Pertama, kita selalu menuntut ilmu. Menuntut ilmu itu kita anggap sehari semalaman ini menghabiskan waktu 2 jam. Artinya umpat pengajian, umpat pengajian, umpat pengajian. Berilah waktu untuk menuntut ilmu itu 2 jam dalam 24 jam sehari semalam. Kemudian sembahyang berjamaah dengan rawatib-rawatibnya, sunat-sunat qabliyah ba'diyah, dengan wirid-wiridnya. Kita anggap dalam sehari semalaman ini memerlukan waktu 2 jam setengah. Maghrib setengah jam, kita sembahyang berjamaah, berwirid. Nah, baik, kemudian membaca apa, sembahyang ba'diyahnya, kemudian ada bacaan-bacaan tertentu imbah maghrib, kita ambil setengah jam. Isya demikian, subuh, juhur, asar. Jadi dalam 24 jam, lima waktu berjamaah itu menghabiskan waktu 2 jam setengah. Tambah kita menuntut ilmu tadi 2 jam, berapa jadinya? 4 jam setengah. Ini kisah orang nang hendak mencapai kedudukan tinggi di sisi Allah. 4 jam setengah sudah. Kemudian inya perlu berzikir la ilaha illallah. La ilaha illallah. Dalam 24 jam sehari semalaman itu, inya berzikir 12.000. La ilaha illallah, la ilaha illallah, 12.000. 12.000 itu kira-kira memerluakan waktu 4 jam. Dibagi-bagi, terserah waktunya. Pokoknya dalam 24 jam, sehari semalamannya berzikir la ilaha illallah 12.000. Itu perlu waktu 4 jam. Nah, 4 jam tambah 4 jam setengah berapa? 8 jam setengah sehari. Zikir amalan rutin 12.000 sehari. Kemudian salawat itu kada boleh tidak. Salawat itu paling kada separuh zikir, 6.000 sehari. 6.000, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim. 6.000. Itu kira-kira memerluakan waktu 3 jam. 3 jam. Delapan setengah tadi, 8 jam setengah tambah 3 jam berapa? 11 jam setengah. 11 jam setengah tambah sembahyang duha, tambah sembahyang witir, tambah sembahyang isyraq, tambah sembahyang awabin, setengah jam, 12 jam jadinya. Sudah 12 jam waktu inya habiskan untuk berkhidmat kepada Allah. Quran kada boleh tidak. Paling kada 2 juz sehari. 2 juz memakan waktu sejam. Berarti 13 jam. 13 jam sehari. Nang di sajadah aja, di pasahapan aja duduk. 13 jam sehari. Tambah bacaan-bacaan lain, istighfar umpamanya 100, subhanallah wa bihamdih 100. Ya total, anggap semuaan total 13 jam. Mampu 13 jam. Nah, bila kita mampu 13 jam itu hanya untuk mengabdi kepada Allah, berarti kita sudah menghabiskan lebih dari separuh dalam sehari semalaman. Kan 24 jam kan, 13 jam sudah lebih separuh. Nah, jadi sisa waktu 11 jam. Guring, kita anggap waktu guring itu 6 jam sehari semalaman. 6 jam tambah 13 jam, 19 jam. 19 jam. Sisa waktu lagi berapa? 5 jam. Nah, 5 jam terserah digunakan untuk apa lagi. Nah, kaitu handak menjalani jalan ibadah. Kaitu caranya handak berkhalwat kepada Allah. Bila kita mampu macam itu, kita akan berhadapan kepada rintangan-rintangan, berhadapan kepada halangan-halangan untuk bisa meneruskan ibadah nang kaya tadi, untuk bisa menjadikan ibadah seperti rutin tiap hari. Menuntut ilmu 2 jam sehari, sembahyang berjamaah 2 jam setengah sehari, zikir 4 jam sehari, salawat 3.000 sehari, Quran 2 jam sehari, dan lain-lainnya, 13 jam jumlahnya tiap hari kita itu. Karena tujuan kita hendak mendapat ma'rifatullah. Tujuan kita hendak jadi kekasih Allah. Harus macam itu. Nah, bila kita macam itu terus-menerus, kita akan berhadapan dengan penghalang. Napa nang menghalangi kita? Pertama, dunia. Kawalah kita meaktifkan ibadah nang kaya tadi kalau kita masih berurusan dengan dunia. Kita beisi toko, kita beisi pehumaan, beisi ternak, beisi apa. Jelas sudah kada akan kawa melakukan ibadah 13 jam sehari. Kada mampu. Karena dunia ada kita urusi. Sedangkan waktu untuk dunia cuma tersisa 5 jam tadi. 5 jam itu sudah tersisa waktu 5 jam. Dunia penghalang kita. Kayak apa supaya dunia ini jangan jadi penghalang? Kita pakai sifat zuhud. Sifat zuhud. Zuhud itu artinya apa? Kita ambil dunia-dunia yang mendukung, yang menunjang, yang membantu pelaksanaan ibadah kita yang 13 jam tadi. Nah, kita ambil, kita cari dunia, tetapi yang mendukung supaya kita mampu melakukan ibadah 13 jam tadi. Misalnya manurih baisukan 2-3 jam, jual dapat 70.000, tahan sudah sehari. 2 jam lagi ada waktu sisa. Nah, misal 5 jam untuk dunia. Nah, penghalang pertama dunia dihadapi dengan zuhud. Arti zuhud apa? Mengambil dunia yang membantu ibadah, meninggalkan dunia yang mengganggu ibadah. Dunia yang mendukung ibadah 13 jam tadi kita ambil, kita pelihara. Dunia yang mengganggu, tinggalkan. Penghalang pertama adalah dunia, zuhud. Dihadapi dengan zuhud. Penghalang yang kedua untuk rutin beribadah 13 jam tadi, penghalangnya adalah makhluk, masyarakat. Kaina ada acara bakumpulan ini, ada acara bahandilan, ada acara baarisan, ada acara macam-macam. Ada bergaul, bergaul ke situ kamari. Nah, makhluk nang menghalangi kita beribadah 13 jam tadi, tinggalkan. Kecuali makhluk-makhluk yang mendukung kita untuk melakukan ibadah 13 jam tadi, makhluk itulah nang kita pelihara. Makhluk-makhluk, manusia-manusia nang mengganggu rutinitas kita ibadah 13 jam sehari itu kita tinggalkan. Yang ketiga yang menghalangi kita, syaitan. Syaitan membisiki macam-macam ke telinga kita. Itu ini, itu ini. Nang intinya supaya kita kada kawa rutin menjalankan ibadah itu. Perangi syaitan dengan mempelajari bagaimana caranya menghadapi syaitan. Nang keempat, nang menghalang kita adalah nafsu. Handak itu, mat orang besapida motor, handak besapida motor, nah, orang ini handak jua ka itu, handak jua ka ini. Nah, nafsu. Nafsu itu dikendalikan dengan kendali takwa. Dengan kendali takwa. Nah, apabila dunia itu sudah kita ambil dengan zuhud, makhluk kita ambil dengan uzlah, syaitan kita lawan, nafsu kita kendalikan, maka ibadah kita nang 13 jam sehari itu akan bisa berjalan terus-menerus. Terus-menerus berjalan. Berjalan terus-menerus. Begitu berjalan ibadah kita, kena timbul rintangan-rintangan. Rintangan nang pertama apa? Masalah rezeki. Ikam bacari waktu cuma ada 5 jam. Hasil duit ikam 5 jam tu paling-paling 50.000 atau 100.000 sehari. Bursiah kena ikam garing, kaya apa ikam baubat? Bursiah kena anak bini ikam masuk rumah sakit, kemana ikam cari duit? Nah, ini hal rezeki. Ini yang mengganggu perjalanan ibadah kita, masalah rezeki. Ini anak ikam ganal, kaina hanyar handak sakulah, hanyar handak babini, kaya apa ikam duit? Ikam kada ada tabungan. Biar bausaha sehari 5 jam ha, dapat berapa ada duit? Nah, itu bisikan-bisikan rezeki ini datang kepada orang yang beribadah nih. Nah, lalu rintangan ini bisa ditanggulangi, diatasi dengan tawakal, pasrah diri kepada Allah. Ada datang, ikam kaya apa kena masalah anak, mun ikam kaya ini haja baibadah haja, anak tu ganalan kaya apa? Nah, tawakal. Aku dan anakku tu ampun Allah Ta'ala. Aku mengabdi kepada Allah, biar Allah nang maurusi anakku. Karena aku yakin Tuhan kada menyia-nyiakan orang yang mengabdi kepadanya. Kita haja bagawi lawan bos 24 jam. Bagawi lawan bos, anak kita garing, sidin maubatiakan. Apalagi bakarajaan Allah Ta'ala, anak kita garing dilihatakannya lah, mustahil nitu. Nah, ada pikiran-pikiran macam itu. Tawakal kepada Allah. Karena itu hendaklah engkau tawakal kepada Allah dalam masalah rizki dan keperluan. Nah, jadi itu gawian, misalnya kita handak bakhalwat. Orang bahari bakhalwat itu ada 3 hari, kena ada 7 hari, ada kadang-kadang sampai 40 hari khalwat. Bersunyi, membersihkan diri, membersihkan hati, membersihkan pikiran, membersihkan roh. Ambil waktu 3 hari. Dalam 3 hari itu kita berturut-turut macam tadi. Sembahyang berjamaah, nuntut ilmu. Khalwat itu bukan arti khalwat tuh ke tengah gunung, ke hutan belantara situ, kada. Khalwat tuh bisa di tempat kita, di mana kita tinggal bisa. Khalwat tuh bukan berarti kita harus pindah tempat ke tengah hutan situ menyendiri, kada, tuh uzlah tuh lain lagi. Nah, ini khalwat bisa kita laksanakan di rumah kita. Sembahyang berjamaah, zikir 12.000 sehari, selawat 6.000, Quran 1 juz, 2 juz, siang dan malam. Nah, 3 hari. Nah, istirahat dulu. Ini 2-3 bulan pulang itu kalau nang handak kaya itu. Tapi kalau nang mestinya seorang hamba Allah nang handak dapat kedudukan tinggi itu, itu menjadi pekerjaan sehari-hari. Pekerjaannya sehari-hari. Nah, tentu kada akan bisa kalau kita masih mengabdi kepada dunia. Yang demikian disebabkan oleh dua hal. Kenapa kita mesti bertawakal kepada Allah? Dua hal. Pertama, engkau bisa melulu ibadah dan engkau dapat berjalan di atas kebaikan, perkara yang menyenangkan, yang pasti timbul dari tawakal. Kalau kita tawakal kepada Allah, kita pasti akan berjalan dalam kebaikan. Kita akan berjalan pada perkara yang menyenangkan. Karena orang yang tidak tawakal tentu sibuk dan melupakan ibadah kepada Allah. Karena orang yang tidak tawakal, orang nang kada baharap lawan Allah, inya kada baharap lawan Allah, harapannya usaha itu pang dianggapnya sumber rezekinya. Bila tutup usaha dianggapnya kada datang duit. Bila buka usaha dianggapnya dapat duit. Inya batuhan lawan usaha. Kalau orang batuhan lawan Allah, batawakal lawan Allah, usaha tu buka kada usaha, buka kada buka. Kalau memang janjinya hari ini ada rezeki, pasti ada rezeki. Nah, itu orang bertuhan kepada Allah. Dan itu kada mudah menerapkan dalam hati kita. Kenapa? Karena kita dididik mulai orang tuha, mulai kekanakan dididik nang kaya itu. Mun kada buka toko, di mana datang duit? Nah, itu sudah melekat di dalam hati kita, menyatu. Mun kada bahuma, mana bulih duit? Kada manurih, mana bulih duit? Nah, itu sudah jadi bagian hati nang kada terpisahkan dari diri manusia. Oleh karena itu, untuk merubah bahwa rezeki itu dari Allah, manurih kada manurih, amun janjinya hari ini ada rezeki, pasti datang kepadaku. Nah, merubah macam itu sulit. Karena mulai kekanakan dididik kaya itu. Dididik dengan cara nang salah. Orang yang tidak tawakal, Nah, tidak tawakal, tentu sibuk. Tentu sibuk dan melupakan ibadah. Sebab mencari keperluan. Sebab mencari keperluan. Rezeki dan kemaslahatan hidupnya baik pada zahir atau pada batin. Sibuk mencari rezeki sehingga melupakan ibadah. Semestinya sibuk beribadah melupakan mencari rezeki, nah itu. Sibuk beribadah lupa mencari rezeki. Nah, itu nang bujur. Kalau sibuk mencari rezeki lupa beribadah, itu terbalik. Kenapa terbalik? Karena manusia dicipta Allah untuk beribadah. Wa ma khalaqtul jin, apa, tidak Kuciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadah. Ini manusia dicipta Allah untuk beribadah. Karena beribadah ini kita kada kawa kalau kada ada duit, disuruh Tuhan kita mencari duit supaya kawa beribadah. Nah, jadi kayak itu. Ada kita yang terbalik. Mencari duit itu tujuan hidup. Allah menciptakan aku untuk mencari duit. Nah. Sehingga beribadah kada ingat lagi karena kesibukan mencari duit itu. Terbalik itu. Nah, orang nang kada bertawakal tentu sibuk dan melupakan ibadah kepada Allah. Sebab mencari keperluan, rezeki, dan kemaslahatan hidupnya, baik pada zahir atau pada batin. Ada kalanya dengan mencari-cari dan bekerja seperti umumnya orang-orang yang senang dunia, dan ada kalanya sibuk mengingat-ingat rezeki, menginginkan rezeki, serta khawatir dalam hati seperti orang-orang yang rajin beribadah. Tetapi hati mereka terpancang kepada dunia. Orang nang rajin beribadah, tapi inya kada beisi tawakal. Hatinya kada mau khusyuk beribadah. Hatinya kada mau khusyuk, juhur takali lima rakaat, sembahyang banu tiga, sembahyang isya rakaatnya kada kakaruan, karena hatinya kada bertawakal. Lalu sibuk hatinya, hatinya sibuk mengingat-ingat mata pencaharian. Padahal seorang mencari kada, seorang gawian beribadah, cuma karena kada ada tawakal, lalu mengingat-ingat rezeki, mengharap-harap berian orang. Karena hatinya kada bertawakal kepada Allah. Padahal ibadah itu membutuhkan kosongnya hati dan badan agar baik ibadah terpenuhi. Badan nang kosong dari pekerjaan supaya kawa selalu menghadap kiblat. Hati nang kosong daripada dunia supaya bisa menghadap Allah. Jadi beribadah tu mesti kedua-duanya kosong. Kada kawa awak haja kosong. Ada orang kada begawi di rumah, di rumah haja begana. Kada ka pasar, kada bekerja, kada. Cuma orang ini banyak usaha di situ kamari. Nah, maandak saham. Di sini ada maandak saham, sana ada maandak saham. Bepuluh-puluh ini maandak saham. Ini di rumah haja begana lagi. Kawalah beribadah? Kada kawa jua karena hatinya sibuk mikirakan itu. Jadi awak begana di rumah. Tapi usaha banyak nang orang menjalanakan. Di toko ini nanam saham ada, orang bedagang itu ada umpat saham, orang beisi motor ada jua umpat saham, orang mengontrakakan bis batu bara ada jua beisi saham, di mana-mana saham. Orang ini di rumah haja begana. Kada kawa jua beribadah dengan baik. Kenapa? Hatinya sibuk memikirakan nang macam-macam usahanya nitu. Nah, jadi ibadah tu kada kawa murni kalau kada kosong badan dan kosong hati. Kosong badan supaya kawa selalu menghadap kiblat, kosong hati supaya kawa selalu menghadap Allah. Dan kosongnya hati tidaklah didapat kecuali pada orang-orang yang bertawakal kepada Allah. Dan kosongnya hati tidaklah didapat kecuali pada orang-orang yang bertawakal kepada Allah. Bahkan aku berpendapat, barang siapa lemah hati, pasti tidak bisa tenang hatinya jika tidak ada persediaan rezeki. Nah, itu orang yang lemah hati. Orang yang lemah hati pasti tidak bisa tenang hatinya jika tidak ada persediaan rezeki. Nya mun duit di rumah ada 400-500 juta, hanya tenang aja. Tenang. Ini bila duitnya bakurang, oh gelisah inya. Tabungannya itu bakurang, oh gelisah. Takutan kalau ku ini, kalau ku itu, kalau ku kaina parlu ini, kalau kaina parlu itu. Jadi duit itu mesti baisi tarus. Nah, itu orang yang lemah hatinya, orang yang bertawakal kepada duit. Barang siapa lemah hatinya, pasti tidak bisa tenang hatinya jika tidak ada persediaan rezeki. Jadi orang semacam ini boleh dikatakan tidak pernah bisa sempurna dalam melakukan urusan penting yang ada hubungannya dengan dunia dan akhirat. Untuk meyakinkan kita hal ini, kita pandang orang-orang dunia. Inya baisi rumah bagus, baisi kendaraan bagus, baisi harta banyak. Bagawi napa inya? Orangnya bagawi napa? Oh, pegawai bank. Gajinya 100 juta sebulan. Besokan turun, kena pukul 5 datang. Dari gajian tu takumpul nukar rumah kawa, nukar kendaraan kawa, bisi kabun banyak. Karena bagawi di perusahaan, gaji 100 juta sebulan. Mulai jam 6-nya turun di rumah, kena pukul 5 hanya bulik. Dapat hasilnya kaya itu. Tapi ini orangnya orang betital, orang sarjana ekonomi, orang pendidikan tinggi. Jadi gajinya larang. 10 jam inya bagawi, digaji orang 100 juta sebulan. Hasilnya kelihatan. Ada nang saikung pang, nang saikung jam 6 jua turun, pukul 5 datang ke rumah. Berapa sehari gajinya? 50 ribu. Kanapa gawiannya? Pembantu tukang. Tak tukang, pembantunya. Angkatakan pasir gitu tukang, angkatakannya. Udakakan samin, udakakannya. Pembantu tukang. Seharian begawi 50 ribu. Dapat duit. Seharian jua. Cuma pendidikannya ini kadada. Pendidikannya kada harat. Enggak, pembantu tukang aja kawa. Padahal seharian 50 ribu jua dapat. 50 ribu rupiah. Itu pun rajin tiap hari turun, tiap hari turun. Mengabdi lawan tukang tadi. Nah, ini contoh-contoh orang nang mengabdi kepada manusia sesuai dengan pendidikannya, sesuai ilmu pengetahuannya. Dengan gajian hasil inya bekerja, berkhidmat itu, inya kawa meungkusi dirinya. Inya kawa meungkusi keluarganya sesuai dengan pekerjaannya tadi. Nah, itu contoh orang nang begawi lawan makhluk, orang begawi lawan manusia. Jakanya kita begawi lawan Allah Ta'ala, mulai jam 6 kita turun, sampai jam 5 kita bulik, sampai jam 5 bulik, jam 6 turun, begawi lawan Allah Ta'ala, jadi pegawai Allah Ta'ala. Nah, sugih banar kita, alahan pada nang pegawai perusahaan tadi. Luar biasa sugihnya. Maka kada di dunia haja, di akhirat apalagi inya. Asal bujur-bujur bagawi. Bisukan dah baibadah. Sampai kena kamarian hanyar tuntung. Paling-paling istirahat makan, istirahat sedikit, setumat, sambung pulang. Kaya orang bagawi di kantor jua. Nah, tapi inya bagawi lawan Allah Ta'ala. Nah, Tuhan memberi gaji lawan inya ini alahan pada nang di perusahaan itu sugihnya. Dan ini dibuktiakan oleh orang-orang dahulu nang jadi pegawai Allah Ta'ala. Bukan ini artinya omong kosong, bukan ini dudustaan, kada. Ini dibuktiakan oleh orang-orang dahulu nang jadi pegawai Allah Ta'ala. Kada ada nang sengsaranya, kada ada nang miskinnya, kada ada nang tahutang ka situ kamari. Pegawai Allah Ta'ala, bahutang Tuhan biariakan. Garing Tuhan maubatiakan. Ini pegawai Allah. Kaya orang pegawai perusahaan, garing asuransinya maubatiakan. Ka dokter, askis ka ngarannya itu, itu nang bayar. Itu pegawai lawan manusia. Kalau pegawai Allah Ta'ala lebih daripada itu. Nah, cuma karena kita ini punya hati nang lemah, kita kada punya tawakal, iya nang macam kita nini jadinya. Samuaan kada manuntung, dunia kada sugih jua, akhirat pina kada sugih jua. Kanapa? Karena tawakalnya kadada, maala-alang. Napa inya maala-alang tu kada baik. Nasi tu maala-alang masak kada nyaman kada, jadi bubur kada, jadi nasi kada. Nah, sama nini maala-alang, pina handak bacari dunia, pina maala-alang. Manuntut ilmu, maala-alang jua, kada jadi napa-napa. Pokoknya bila kita bagawi lawan seseorang, bujur-bujur kita bagawi lawan seseorang itu, seseorang tu pasti memperhatiakan lawan kita. Siapakah orangnya? Mun kita bekerja lawan sidin itu, pasti diperhatiakan sidin. Mun kita bekerja lawan Allah Ta'ala, itu sudah pasti Allah akan memperhatikan kita. Maka Allah Ta'ala ini bukan hanya memperhatiakan kita, kada, anak kita, bini kita, mintuha kita, dangsanak kita, jiran kita diperhatiakan Tuhan. Amun kita bagawi lawan Allah Ta'ala. Jadi bukan hanya kita bekerja di perusahaan, kada sampai ke jiran-jiran itu dapat. Kalau kita bekerja Allah Ta'ala lawan Tuhan, jiran-jiran kita diperhatiakan Tuhan, kawan-kawan kita diperhatiakan Tuhan, semuaan diperhatiakan Tuhan nang ada hubungannya dengan kita. Nah, jadi pegawai yang paling hebat, pegawai yang paling mulia, pegawai yang paling sukses adalah pegawai Allah Ta'ala. Nah, orang-orang nang berbakti, bekerja, berkhidmat kepada Allah. Ini orang-orang nang beruntung, nang sukses dunia akhirat itu. Bukan pegawai-pegawai dunia ini. Barang siapa lemah hati, pasti tidak bisa tenang hatinya jika tidak ada persediaan rezeki. Jadi orang semacam ini boleh dikatakan tidak pernah bisa sempurna dalam melakukan urusan penting yang ada hubungannya dengan dunia dan akhirat. Nah, kada bisa sempurna urusannya karena lemah hati tadi. Sering aku mendengar, ujar Imam Ghazali, dari guruku Abi Muhammad rahimahullah, beliau berkata, urusan apa pun akan berjalan dengan baik untuk dua orang. Orang yang benar-benar tawakal kepada Allah dan orang yang ngaur. Kalau kita handak berurusan sukses, handak berurusan berhasil, pilih antara dua. Tawakal penuh kepada Allah, pasti sukses. Nah. Atau kada bertawakal sama sekali kepada Allah, bisa jua sukses. Kada bertawakal lagi. Inya siang malam kada besembahyangan, halal haram, berusaha habis-habisan, bisa sugih jua inya. Nu ngaur ngarannya. Jadi orang nang sukses tu nah antara dua. Orang nang bertawakal penuh kepada Allah tu pasti sukses. Atau orang nang ngaur, itu bisa jua sukses. Halal kah, haram kah, nang sembahyang kah, nang kada kah, nang ampun urang, ampun belah anu, ambil. Mau sukses inya, mau sugih. Itu ngaur ngarannya. Jadi nang berhasil tu antara dua. Bila kada nang ngaur sama sekali atau nang tawakal sama sekali. Bila maala-alang nih nang ngalih tadi. Tawakal lawan Tuhan ada jua sedikit, mangaurnya ada jua sedikit. Nah, ini nang ngalih. Ujar Guru Imam Ghazali, orang yang benar-benar tawakal kepada Allah nang berhasil, dan orang yang ngaur. Nang kada balampu artinya ngaur nitu. Halal kah, haram kah, tinggal sembahyang kah, apa kah, inya kada tahu urusannya. Ada urang garing, kada membantu. Dangsanak garing, kada membantu. Duitku, duit kada bakula. Nah, ya Allah. Ngaur tadi, inya ngaur. Nah, tu mau sugih. Aku berpendapat, ujar Imam Ghazali, bahwa perkataan ini adalah perkataan yang menyeluruh maknanya. Yang menyeluruh maknanya. Sebab orang yang ngaur itu apabila memaksudkan perkara apa saja mendasarkan pada kekuatan yang berlaku menurut kebiasaan dan keberanian hati tanpa menengok kepada sesuatu yang memalingkannya atau gerak hati yang melemahkannya. Jadi perkara apa saja bisa berjalan bagi orang yang ngaur ini. Sedangkan orang yang tawakal, kalau memaksudkan perkara apa saja mendasarkan pada kekuatan, kewaspadaan, dan kesempurnaannya keyakinan terhadap janji Allah, serta percaya sepenuhnya terhadap jaminan Allah. Jadi orang yang tawakal itu tidak menengok kepada orang yang menakut-nakuti atau syaitan yang menggodanya, sehingga tercapailah maksudnya. Nah, jadi ada ashabul yamin, itu orang nang batawakal, ada ashabus shimal, orang-orang kiri, orang-orang yang ngaur. Dua itulah yang sukses. Namun ujung-ujungnya ashabul yamin ke surga, ashabus shimal ini ke neraka.